Tal vez tenga una idea. ¡Excelente! Bien, amigo. ¡Tutut! Pa, parada, pa, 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 pa. Es el super sonorizador sosegante. Produce tranquilos sonidos de la naturaleza como lluvia cayendo o las olas del mar y así logra atenuar molestos ruidos como el tráfico o las construcciones. En este caso espero atenuará los ronquidos y podremos volver a trabajar. Muy bien. No hay nada igual al suave golpeteo de las gotas de lluvia para relajar una mente fatigada. Tal vez haya que aumentarlo. Muy bien, vamos. ¿Puede ser más fuerte? ¡Sí, eso haré! Gracias. ¡Ahora sí! ¡Está un poco mejor! Sí. ¡Es lluvia colosal! ¡Sí! Pero ya no se oye al tío Morris roncando ni siquiera un poco. Creo que lo has logrado, David. ¡Gracias! Ahora ya podemos trabajar en algo útil. ¡Tienes razón! ¡Esto es algo inútil! Listo. Paz y silencio. Sin la paz. O el silencio. Lo escuché.